Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-nneɣ, srid i nwulef, si tadwilt Micro ouvert, tadwilt iswi n JSK, tadwilt tajmaɛt n JSK. Surfet-iyi, iwet-iyi ubeḥri. Tadwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, anda ad nuɣal ɣef kra n yisallen ɣef terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, akked diɣenni ayen yeɛnan tamɛict-nneɣ dagini di Tizi Wezzu. Akken teẓram, ma yebɣa Rebbi, azekka ad yebdu ccher, waggur n Remḍan, anda nettmenni leɛbad akken ma llan ad lḥun akken iwata, ur ten-yetteffeɣ ara leɛqel. Remḍan, c'est une privation d lɛali-tt tiswiɛin, akken yiwen ad yaf iman-is ar zdat di ṣṣeḥḥa-ines, wayakini ibeggen-it-id aṭas, les scientifiques nnan-t-id. Surfet-iyi. Nniɣ-awen, azekka ma yebɣa Rebbi, d ccher Remḍan ara d-yawin lbaraka akk i tmurt n Lezzayer. Akken teẓram diɣenni, di ccher Remḍan, dagini ɣur-neɣ di temdint n Tizi Wezzu akk i temdinin nniḍen, tteffɣen-d lɣaci, ttṣehhiren, neɣ ttɛezziren, ttṣehhiren s taɛrabt, ttɛezziren d aɛezzer di temdint, ttḥewwisen, la wid d-ittruḥun i tudrin, la wid d-ittruḥun anda yebɛed, arma d dagi ar temdint n Tizi Wezzu, akken ad ficṭin, akken ad swen leqhawi, ad qeṣṣren, ad d-awin lweqt akkagi, d acu kan, tikkelt-akini yusa-d Remḍan deg wussan, les examens tteddun-d, la wid ixeddmen, les vacances mazal ur d-wwiḍent ara, imi ahat ad yenqes kra, ad yenqes Remḍan amek i t-nettwali zik, ladɣa deg unebdu, imi tura ad yebdu le 6 mai, akken kan ara bdun les examens, ad d-taweḍ le BEM, ad d-yaweḍ le bac, d wayen nniḍen. Ihi, d acu ara d-iniɣ kan, ad d-iniɣ ncallah d lɛid, surfet-iyi, d Remḍan amerbuḥ akkit fell-awen d fell-aneɣ. Lexbarat n la JSK, bla ccek, ad d-nawi ɣef la reprise des entraînements, azekka ara d-ilin deg yiḍ ara ilin les entraînements dagi deg unnar umenzu n novembre, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin ssrabes n taywant n JSK, yufi, mbeɛd, imahat ad awen-id-nesɛeddi ttṣawra-nsen, ẓriɣ ma ad d-teffeɣ ttṣawra-nsen dagini, ssrabes n taywant n la JSK, i uɣur nerza ass-agi, neḥḍer-d, nwala-d, ɛla kulli ḥal, amek i xeddmen, u d tagnit anda d-nesteqsa Mass Muḥemmed Yunsi, le DTS n la JSK, akken teẓram, les jeunes catégories, nesteqsa-t-id ɣef unadi-nni i d-yellan dagini di les stades, aṭas n les stades dagi i tmurt, di lwilaya n Tizi Wezzu, akked diɣenni la wid imi xedmen les autres catégories, rzan diɣen am dagini, yewwi-yaɣ-id kra n wawal ɣef wayakini, ma tebɣam dɣa ad as-id-nsel, i d netta i d amezwaru, Mass Yunsi, surfet-iyi kan ad d-ssaliɣ tteswira-ines dagini. Donc, Mass Yunsi, d waki d-tettwalim dagini, yewwi-d awal, mbeɛd ad wen-id-nesɛeddi la vidéo, ma d tura ad wen-id-nesɛeddi kan le sonore, d acu i ɣ-d-yenna, ad s-id-nsel. Tzemreḍ ad ɣ-d-teḥkuḍ akk ɣef leqdic-nwen pour ayen d acu d-yeḍran, les sélections, les présélections i txedmem akk, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tawiḍ awal fell-as pour les supporters de la JSK. Bon, tura, on a fait la première. Oui. La première phase-agi, nxeddem-itt déjà pendant le mois de mars, oui, pendant les vacances scolaires. Nxeddem-itt du 21 au 4 avril. Ah oui. D'accord. On fait le 4 avril. Normalement, on a publié les statistiques, oui. On a fait des pôles. Ṭriḥa Tizi Racid, Larebɛa n At Yiraten, mi s-qqaren, Buɣni, Amecras, Tadmayt. Donc, Tirmiti, Tirmiti, pardon. Wagi, nxedm-iten du 4, du 1er au 4 avril, waqila. Pendant les vacances scolaires. Voilà. Oui, oui. Bon, on a fait des pôles, il y a eu 15 agi, il y a eu 17, et le 19. Oui. Oui, oui. 19. Donc, on a arrêté un nombre d'athlètes sélectionnés. Parce que c'est une phase qui sera, c'est une phase préliminaire. Oui, oui. C'est une phase de présélection. Là, on va passer à une autre phase, ce qu'on appelle la phase de sélection finale. Oui. Et en ce qui concerne, la prospection locale, c'est-à-dire la wilaya. Oui. Umbeɛd, il y a une deuxième phase, ce qu'on appelle la prospection hors wilaya. Oui. Et c'est du 27/4 jusqu'au 4/5. 4, akini, iḍelli. Iḍelli. Oui. C'est terminé. Donc, c'est la même chose, on a procédé de la même manière, mais les sites diffèrent. C'est-à-dire, on a fait pour la zone est, la zone ouest, et plus la zone centre. Dans la zone centre, c'est Boumerdès, Alger, Blida, et autres wilayas. La zone qui est est, c'est Béjaïa, Sétif, Bouarnéridj, wilaya. Oui. Donc, on a décomposé de façon à recevoir. Bon, on a eu, première séance, on avait eu beaucoup de monde, puisqu'il vient de terminer les championnats. Tout là, on a arrêté quelques jeunes, on va les confronter avec ce qu'on a déjà mis l'acquis de la saison, déjà compétitive, plus la compétition, c'est-à-dire la prospection au niveau de la wilaya. Et on va les confronter avec les hors wilaya, et on va dégager les effectifs qu'il faut pour la Acḥal akkit à peu près dégagé? Teẓram akka un ordre de grandeur à peu près, hein? Ah, contrairement à l'année passée, où les effectifs sont un peu élargis, ils sont un peu gonflés. Donc cette année, on a vu pour l'efficacité, pour le travail, on va essayer de réduire à 25. À 25. Ah, 25, parce qu'il y a un problème d'infrastructure qui se pose. Le terrain. Oui, oui. Non, pas de terrain. Mais on va réduire jusqu'à 20, 30 et ça, mais quand même, on a quand même sept équipes. Voilà. Six à sept équipes. Oui. Donc, on ne travaille pas assez. Sur le volume horaire de travail, on ne travaille pas assez. Maximum, maximum, 1 heure et demie, mais là, on a exagéré, 2 heures moins le quart. C'est insuffisant. Oui, oui. Pour les U17, U19, bon, pour les petits, il n'y a pas de problème. Mais pour les U17, U19, alors, c'est pas possible. Il y a uniquement les espoirs, puisqu'ils sont libres le matin, ils disposent de l'infrastructure. La majorité ne sont pas scolarisés, donc ils s'entraînent dans de bonnes conditions, ils s'entraînent à l'aise. Absolument. Bien sûr, les seniors. Seniors, c'est un autre statut. Absolument. Mais pour les jeunes, pardon. Et pour les jeunes, on est obligé de s'adapter. Voilà. Ça va, tufam de bons joueurs? Ah, voilà, les jeunes, là, les jeunes, il y en a, les jeunes. Mais le problème, c'est la prise en charge. Oui. C'est grave. Même s'il y a des potentialités ou là, et c'est l'infrastructure. Le problème, c'est l'infrastructure. S'il n'y a pas d'infrastructure, c'est pour ça il y a l'urgence, le centre de formation à Kenya, le centre de formation, tu sais, le centre de formation, c'est pas du jour au lendemain. Oui, absolument. Mais bon, ils sont en train d'activer sur le plan administratif pour essayer de régler le problème. Oui. Et oui, là, il va solutionner, il va apporter beaucoup de bien. Absolument. Ouais. Bac ad planifier le club, il pourrait planifier toutes ses actions. Ils auraient pu dépendre des autres infrastructures. Mais ça, je ne connais pas les seuls utilisateurs. Même si on est prioritaire, mais il y a d'autres équipes qui se sont greffées. Absolument. Et j'utilise, c'est-à-dire le public là, tu peux pas disposer. Tu intègres un nom, d'accord ? Absolument. À n'importe quel moment, mis à part, bien sûr, l'équipe fanion, les seniors, le reste des jeunes, oui. Et puis on est soumis à des contraintes. Oui. Les jeunes sont scolarisés. Absolument. Il faut tenir compte de ça. Absolument. Que l'on ne pouvait pas s'entraîner, que l'on veut s'entraîner le matin. Bon, on a essayé de travailler avec sport études, la DJS et tout, ils nous ont pris quand même une année en charge. Ils sont scolarisés là-bas, ils sont pris en charge, il n'y a pas de problème. Mais les autres catégories, c'est à partir de 4h30, 5h. Bon, on essaie de, mačči ara récupérer, on essaie de travailler quand même dans de bonnes conditions pour les vacances scolaires, mais c'est Absolument. Voilà, et donc, allô, monsieur Nsi, allô, oui, lɛeslama. Anwa d-yessawalen? Allô? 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 Allô, oui, akin selleɣ, anwa d-yessawalen? Bumedyen, Kanada. Lɛeslama-k, anwa, Meẓyan? Allô, d acu i t-yuɣen tilifun-inek? Allô? Allô? La connexion diri-tt ɣur-k, waqila. Allô? Allô, akin selleɣ, yettkupi tilifun-inek. Allô? Allô? Ay yettkupi tilifun-inek. Allô? Oui, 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 ad ak-d-selleɣ, ad ak-d-selleɣ. Eh, mais yettkupi kečč tilifun-inek. Yettkupi, votre téléphone coupe, il s'arrête. Pourquoi? Allô? Allô? Ah, je suis désolé. Tagi ur nezmir ara, voilà. Allô? Allô? Ad tkupi tilifun-inek, ay ameddakel. Ansa d-tessawaleḍ, ur ẓriɣ ara. Allô? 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 Wa ɛlikum ssalam. Anwa i d-yessawalen? Dagi Ǧamal Belkalem, si Ǧemɛa n Siriǧ. Lɛeslama-k a Ǧamal. D acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ? Acu exact tura? Nhedder ɣef la JSK, donc le match i d-iteddun contre Qsenṭina, d acu i twalaḍ? D acu i twalaḍ les chances n la JSK, ma yella ad tawi championnat neɣ xaṭi? Voilà. Tura tikkelt-agi ma yekseb Rebbi, deg wasmi akka i d-wwin Crif Mellal, ad t-yezker Rebbi s lxir, d argaz lɛali, ixdem ayen yelhan, war zdat diɣ ad yexdem ayen yelhan. Akka d lɛali, yeɛni meḥsub deg wasmi akka truḥ kecment akk tlawin ar daxel n stade-agi neɣ Tizi Wezzu, niqal deg wasmi tt-yeṭṭef Crif Ḥennaci, neɣ win yellan deffir-s akka, isem-is Awal Gud ulac akka. Yetqeddem, yeɛni, ar zdat, lḥemdullah. Ncallah, ad tt-ikemmel akka Crif Mellal, wanila akk yid-s, JSK tḥemmel-itt, nneɣ, ḥedd i ɣ-yettali ara deg-s acu ara nexdem, nneɣ d tamurt-nneɣ. Akken i tella JSK nneɣ, tella d tamurt-nneɣ, Lezzayer d tamurt umaziɣ akka i qqaren. U ncallah ad ten-nerbeḥ, ad sen-nefk sin ar wulac, ma yekseb Rebbi. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik a Ǧamal, i d-isawlen, Ǧemɛa n Sariǧ. Ṣaḥa Remḍan-nwen irkelli diɣen. Ṣaḥa Remḍan-ik ula d keččini, ṣaḥa Remḍan-nwen dinna Ǧemɛa n Sariǧ. Tanemmirt-ik. Naɛam, Ǧemɛa n Sariǧ, taddart n lɛulama, taddart n waman. Absolument. U d taddart imedyazen diɣen. Mazal, mazal, mazal tesɛam tala-nni kan akken ur tt-ttucin ara, ǧǧan-tt akkenni. Mazal nesɛa tiliwa, nesɛa imedyazen, dɣa lliɣ nekk xeddmeɣ tamedyazt gar-asen. Tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ asefru ɣef JSK? Akka tura, ur wjideɣ ara, nekk la plupart xeddmeɣ ɣef wayen yeḍran, xeddmeɣ ɣef ddunit, xeddmeɣ ɣef kullec. Melmi tebɣiḍ ad d-tawiḍ, heggi-d iman-ik, ad k-nexdem une émission spéciale. Ilaq ad nruḥ ɣer dinna, ihi. Ma tebɣiḍ ad d-truḥeḍ ar da, ma tebɣiḍ à distance ad truḥeḍ dans un cyber, akkagi, bon, ad k-saɛden cwiya dinna. Anda dinna, Tizi Wezzu, anda? Siwel-iyi-d, umbeɛd nekk ara k-id-imlen anda ara d-nemlil, ad k-id-awiɣ, ad d-tawiḍ tamedyazt-inek, ad k-steqsiɣ, u ad tǧawbeḍ, u ad d-tawiḍ tamedyazt. En direct. Xas, yeɛni, xas mačči ɣef JSK, xas mačči ɣef JSK, ulac fell-as, y a pas de problème, f ayen k-iɛeǧben. Nruḥ azekka, azekka. Ruḥ-d azekka. Ɣef acḥal ara d-truḥeḍ azekka, ɣef acḥal, siwel-iyi-d, ma truḥeḍ-d, pourquoi pas. Ma tewjdeḍ ara s-nexdem ass nniḍen, parce que tura tesɛedday match filtre imeslayen-agi. Non, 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 xaṭi, aql-ak en direct, aql-ak theddreḍ en direct, y a pas de problème. D acu kan, weznen lehdur-ik. Hada ma kan. C'est-à-dire, yiwen, yiwen, kul yiwen yeḍmen iman-is deg wayen i ihedder. Ih, mais tura ticki ara d-theddreḍ akkagi keččini, ur d-tbineḍ ara, ur iban ara anwa keččini, tzemreḍ ad d-tiniḍ yir awal, umbeɛd wala ɣef anwa ara yettwaḥseb, ad yettwaḥseb fell-i nekkini, parce que nekk ttbineɣ-d. Tfehmeḍ amek? Mi ticki ad d-truḥeḍ, ad teqqimeḍ yid-i, tbaneḍ, neẓra anwa, neẓra akkit, dinna ma tenniḍ-d kra fell-ak, mačči fell-i. Akka, d awal lɛali. Voilà, hadi, donc, yiwen ad iwzen lehdur-is, ur yesɛi d acu ara yagad, lḥeqq-is, yiwen ad d-yini ṛṛay-is, d acu, mebla ma yejreḥ wayeḍ, mebla ma yetɛedda ɣef wayeḍ, c'est tout, hada ma kan. La liberté, la liberté, la liberté, tilelli, amek i qqaren Iṛumyen? Qqaren-ak, tettfaka anda ara tebdu tin n wayeḍ. D awal lɛali. Voilà. Kul yiwen d ẓẓerb. Voilà, bla ma ttuɣ Muḥend Akli Suba, yesteqsa ula d netta, d ccix Ṣaher n Iṛumyen, ixeddem tiktabin, d wiyaḍ nniḍen. Aṭas deg imedyazen nesɛa, aṭas deg ifennanen, aṭas, aṭas, aṭas deg kul domaine nesɛa dagi di Lǧemɛa n Ccarit. Eh ben, wi bɣan ad d-yiki i tedwilin-nneɣ, ad s-nexdem tadwilt spéciale, y a pas de problème. Mreḥba, ad d-yessiwel kan, ad nettafeq anwa ass, anta tasaɛet i ara d-nemlil, ad d-iruḥ ar dakini, ad s-nexdem tadwilt, ad d-yeḥku, ad d-yini, llan même wid ara d-isellen zemren ad d-steqsin, ad t-id-steqsin, voilà. Y a pas de problème. D awal lɛali, akin siwleɣ, de toute façon, ma nruḥeɣ. Akked iɣir semḥeḍ, ɛeṭṭleɣ fell-awen. Ulac xaṭi, ulac fell-as, ulac fell-as. D acu kan nniɣ-ak-id, yezmer lḥal imi ara d-truḥeḍ, neɣ ma tewwḍeḍ, ma yeɣli-yi-d ccɣel urgent neɣ ḥaǧa, on sera obligé de reporter. C'est pour ça qqareɣ, win yebɣan ad as-nexdem kac ḥaǧa, ur d-yettruḥ ara beddemma ɣef waya. Ma iruḥ-d ar Tizi Wezzu, yewwi-t-id ccɣel nniḍen, ad d-yawi yid-s akka tamedyazt-ines, neɣ imi ad d-yaweḍ ar daki ad yi-d-yessiwel, ma wejdeɣ ad s-nexdem tadwilt, ad tt-nesɛeddi en direct, ma ulac, abrid nniḍen. Voilà. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ṣaḥa, ṣaḥa Remḍan irkelli. Ṣaḥa, ṛḥem waldik. Inselmen anda ma llan, di tmurt neɣ di lɣerba. Tanemmirt-ik. Yak ǧǧeɣ di lehna. Ruḥ d wayeḍ, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt. Aya, beslama. Ihi akka, akka s-nni, Uḥbib, akken l'émission i d-yewwin awal, wi bɣan ad d-yiki i tedwilin, nezmer ad nexdem tadwilt spéciale, imedyazen, inaẓuren, wi bɣan, y a aucun problème, ad d-iruḥ, ad d-ittaṣel yid-neɣ, ad nẓer kan anwa ass ihi ad nuqem, ideg ara d-nawi ɣef waya. Ihi, nesla-d i Mass Yunsi, qarɛewt-d des vidéos i t-id-nesteqsa, ad tent-id-nesɛeddi ama ass-agi, ama azekka, yefka-d un bilan akkit, ad t-id-nesɛeddi, ad t-id-twalim s ṣṣut meilleur, akka tura xedmeɣ-d kan des images pour l'émission, ad nuɣal ar Monsieur Yunsi, Mass Yunsi, di la chaîne-nneɣ, Kabylie News Télévision, donc, ad twalim l'entretien i nexdem yid-s deg uxxam unṣib neɣ siège officiel n la JSK, anda t-id-nemlal, yewwi-aɣ-id akkit ɣef wayen i txeddem la JSK, les coupes, i wwin les U2, les U12 et 13, yewweḍ en finale, donc la coupe teqqim ar la JSK, les deux équipes wwḍent en finale, donc la JSK, axxam la JSK yeččur d les coupes, aṭas i wwint les catégories-nsen, akk diɣenni la catégorie senior, akken teẓram diɣenni tewwi acḥal les coupes. Ihi nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ẓriɣ anwi yebɣan, anwi d-yessawlen i Lkanada, d acu ṣṣut-is yettkuppi, mi yekuppi, iruḥ complètement, ur ẓriɣ ara acuɣef, ẓriɣ ara d acu yuqem, iceyyeɛ-aɣ-id un message, waqila i ttwaliɣ dihina, yenna-d amek l'affaire n Rebrab, atan sla ad awin, ẓriɣ ara tikini, ẓriɣ ara tikini, les fausses informations, les fake news, ur tent-neḥwaǧ ara, ma yehda-k Rebbi. Voilà. Donc, akkagi, d waki kan i d asali essentiel bɣa ad d-nawi ass-akini. Ma neqqim deg wayen yeɛnan ihi dagi timetti neɣ la société, d acu i d-yellan ass-akini, ur d-yelli ara grand chose. Balak kan di tama n Draɛ Ben Xedda, tama n Draɛ Ben Xedda, yella-d ass-akini. Allô? Allô? Dda Muḥ, azul. Ala, ɛeslama, azul. Anwa keččini? Dagi Saɛid yid-k. Saɛid, Saɛid, ansa d-tsawaleḍ a Saɛid akkenni? Akin sawaleɣ si la Californie, a Mimo. La Californie, azul fell-awen, ṣaḥa Remḍan-nwen, ma d Remḍan azekka. Ah, yezmer lḥal d Remḍan, ah? Yezmer lḥal. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ma ulac ad iṭewwel ciṭuḥ Caɛban. Ara zid ad ṭṭfeɣ la vidéo-inek, ah. Voilà. Acḥal akka tesya ki ṭṭfeɣ a Dda Muḥ, ulac? Wallah, acuɣef? Dayen, wallah, ma nestufa. Wallah. Voilà, teffɣeḍ-d akkenni bien. C'est très bien. Très bien. Aql-ak bien, ça va. Amek? Azul fell-awen a Dda Muḥ, ṣaḥitu, amek i tettilim, labas? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ, Caɛban yezmer ad iṭewwel arma d azekka, akken diɣen Remḍan, ima ad d-iqerreb azekka, ad d-yaweḍ, ncallah, s lxir lehna akkit fell-aneɣ. Ṣṣeḥḥa d lehna, ad d-ifk Rebbi lxir-is, ncallah, d Remḍan amerbuḥ. Ah, merci. Amek i dinna la Californie, amek i tettilim? Talwit. Ça va. Wallah, c'est temps printanier. Yelha lḥal. Yelha lḥal dinna, ha? Yelha, yelha, igerrez a Dda Muḥ. Amek d anebdu neɣ amek, amek dinna? D tafsut a Dda Muḥ, d tafsut. D tafsut am nekkni. Yal ass. Ad temlileḍ kra George Bush neɣ ur t-id-temlileḍ ara? Awa, George Bush, dayen ɛeddan wussan-is. Awah. Eh oui. Ɛeddan wussan-is George Bush, tura ajdid, awen-iqqar awen-bnuɣ ṣṣur. Win as-d-iqqaren awen-bnuɣ ṣṣur, a Dda Muḥ, wagi d ṣṣur i t-iceɣben. Asma, as-nceyyeɛ kra imaṣwaten n tmurt n Leqbayel. D nutni. Ḥwaǧ ara imaṣwaten wagi. Ḥwaǧ ara. Non, ma yebɣa imaṣwaten n tmurt n Leqbayel, wid akken i yebnan akkenni la tour de Pise, i l'Italie. Ẓer la tour-nni iɛewjen akkenni. As-bnun, as-bnun ayen, as-bnun les murs iɛewjen. Wallah, amek ça va, amek akk leḥwal akk dinna tamurt, la JSK, amek la JSK? Ilaq ad nawi aseggas-agi championnat. Normalement. Amek? Aɣ-d-iṭṭafar, nekkni ad nergel a Dda Muḥ akka, acḥal akka, armi la dernière fois nerbeḥ lmatch. Wallah, oui. Wallah. D ṣṣeḥ. Ukan ciṭṭaḥ kan akka le recrutement imanen, ay, bɣiɣ ad ṭṭmeɣ, baqi wwit a Dda Muḥ. Oui, oui. Baqi wwit tikkelt-agi, rnu d ṣṣeḥ. Ciṭṭaḥ kan le recrutement. Ad ciṭṭaḥ la patience, ukan rkuli ḥal, ha? Baqi déjà aql-aneɣ waḥed 6 points d'écart. Oui, oui. Maɛlic, maɛlic. Il y a 3 points d'écart, hein, c'est tout. Kan meḥsub ad nerbeḥ kra les matchs, la phase retour-agi, ah, oui, inchallah. Oui. Ass-n quand même. Ass-n taxsiṭ n win yettaṣlaḍen akken lḥut. Amek? Ur tessineḍ ara win yettaṣlaḍen lḥut. Yeqqim yettaṣlaḍ lḥut, iɛedda-d yiwen. Yenna-yas, amek, est-ce que ça mord? C'est-à-dire, est-ce que tettaṣlaḍeḍ? Yenna-yas, c'est-à-dire, ammer ad ṭṭfeɣ wakini i yettezzin ar tṣennart, akked sin i yeddawaren rrif-s, ça va me faire trois. Ur tt-id-tfehmeḍ ara? Ṣafi, netta akked winna, akked winna d-iṭṭef ula d winna nniḍen. Ibennu-tent, mais mazal ur tent-id-iṭṭif ara. Inchallah ad tent-id-iṭṭef. Voilà. Ṣafi, ṣafi, ccɣel teqsiḍt akken teḥkiḍ la dernière fois, ɛla kulli ḥal, ssneɣ-tt, yeḥku-yi-tt-id umɣar baba, yeslu akk tiqsiḍin-agi. Yenna-yas, teẓriḍ, isma winna d aqbayli akk waɛrab-nni. Yenna-yas waɛrab-nni, yenna-yas, cuf, yenna-yas, أنا ندي الحجلة وأنت تدي القعقاع. اسمها ذي واش حمومني. القعقاع. Yenna-yas, وأنت تدي بوقاموم. ولا أنت تدي بوقاموم وأنا ندي الحجلة. Yenna-yas, teẓriḍ ay aɛrab, taɛrabt ur tefhimeɣ ara meɛna, wellah ar buqamum-nni ma wwiɣ. Non, mačči akkagi. Lḥeǧel-nni, lḥeǧla. Lḥeǧla yella afrux-nni qqaren-as lɛagɛag. Buqamum-nni qqaren-as lɛagɛag. Alors winna, l'Algérois-nni yebɣa ad s-tt-yelɛeb. Yenna-yas, tebɣi, yenna-yas, cuf a xuya, tḥebbiḍ teddi lḥeǧla, ana ndi lɛagɛag, wala nta teddi lɛagɛag, ana ndi lḥeǧla. Yenna-yas, cuf a xuya, yenna-yas, ddi wac tḥebb. Lmuhim, buqamum hadak mačči ana li ndih. Voilà. Isem nnfeɛ-is. Isem nnfeɛ-is, voilà. D acu ara ɣ-d-teḥkuḍ ihi? Acu ad d-neḥku a Dda Muḥend, d acu kan, ncallah ad naweḍ wayen yelhan, c'est tout. Ncallah. Tamurt, ncallah ad tseggem tmurt. Xas akken, am akken sina Maɛṭub, xas akka lweɛda iteqqes. Oui. Ncallah, ncallah, ça va venir avec le temps. Lɣaci daɣen ad beddlen ciṭ, aqerru-nni n tmurt-nni ad ibeddel, ncallah ad tbeddel, ad nejmeɛ akk tarwa, Absolument. Ad nejmeɛ tarwa, wa temnal tasa d way turew. Ncallah, ncallah, Saɛid. C'est difficile ciṭṭaḥ, mais ncallah, c'est faisable quand même. Voilà. Ça viendra, ncallah, pourquoi pas. Ncallah, a Dda Mu, ncallah, ncallah, JSK ad tawi le titre aseggas-agi, ad tawi championnat. Ncallah. Ad d-truḥeḍ aseggas-agi? Ad d-truḥeḍ neɣ xaṭi? Wellah ar d-ruḥeɣ i ccetwa-nni a Dda Mu. Ruḥeɣ-d walaɣ lmatch-nni n Lmub JSK di Tizi Uzzu. Wellah. Yiwen usemmiḍ, wellah ar t-walaɣ, ruḥeɣ-d. Ur ttaseɣ ara nekkini yal aseggas, ruḥeɣ-d une fois par 3 ans maximum. Oui, oui. C'est loin. Yebɛed, yebɛed mliḥ, lɛebd yesɛan, isem-is la famille meqqer, isem-is akka, c'est très difficile. Mačči am tmura am Fransa, yeqreb 1 heure, 1 heure et demie, ḥseb 2 heures neɣ 3 heures de temps, ad tt-id-tawiḍ deg uxxam. Syagi, umayen. Umayen. Ih, ad truḥeḍ syagi, ad txedmeḍ l'escale, ad txedmeḍ l'escale, waḥed 13 neɣ 12 swayeɛ deg igenni. Yesɛaya uvoyage a Dda Mu. Oui, c'est vrai. Wellah yesɛaya, iruḥ ad k-qqareɣ deg unebdu, isem-is i ccetwa-agi iɛeddan, wellah mazal werɛad steɛfaɣ seg voyage. Parce que usiɣ direct d axeddam, sɛiɣ aṭas n lecɣal dagi. Alors, wellah ma steɛfaɣ. Plus le décalage horaire-nni diɣenni, yesseɛya, ya. Eh, plus le décalage horaire bac ad récupériḍ isem-is, ilaq-ak waḥed 2 semaines à 3 semaines bac ad tuɣaleḍ normal. Tuɣaleḍ normal, oui, oui. C'est difficile. Oui, oui, absolument. Lmuhim, tufam iman-nwen dinna, c'est l'essentiel. Ça va, wellah, lḥemdullah. Aql-aɣ akked lmektub, lḥemdullah. Akken yebɣu yili lḥal, amdan ad iḥmed Ṛebbi, ad t-ickeṛ. Absolument. Hna kan, après ça va venir, kulci ad d-yas. Kulci ad d-yas. Ncallah ad tqeɛɛed ddeɛwa, ad tuɣal ar ubrid-is tmurt-nneɣ, ad tqeɛɛed akkit, ad d-tuɣalem, ad tɛicem d Ncallah, xir n Marikan. I yebɣa umdan kan ad tqeɛɛed tmurt, y a pas mieux que amdan ad yili chez lui akken qqaren, deg uxxam-is, kullec, c'est pas étrange pour lui, la d tameslayt, la d la culture, la d les traditions, la d les coutumes, meḥsub direct. D awal lɛali. Umala, normal, kif kif, ula d dagi meḥsub dagi, kul yiwen yettrespekti wayeḍ dagi, swayes ttwassnen dagi, les États-Unis, surtout dagi la Californie, yelha mliḥ, xaṭer ttrespektin akk lɣaci, les divergences de kullec, kullec, voilà. Ncallah, d tinni nettmenni ula d nekkni. Kul yiwen ad irespekti wayeḍ, Kul yiwen. Am akken ad teqqareḍ, kul yiwen ad, fehmeḍ, kul yiwen ad irespecti tikti n wayeḍ. Mačči ffɣeɣ-d nekk s le drapeau berbère, neɣ ffɣeɣ s le drapeau Lezzayer, après ad nemxalaf. Ur nettemxalaf ara. Absolument. Dagi di Marikan, 130 les drapeaux i yellan, zemreɣ ad k-d-iniɣ kul state yesɛa le drapeau-ines, yella le drapeau américain. Après, kul yiwen yeẓra belli netta d amarikani, mais la Californie sɛan le drapeau, l'Arizona sɛan le drapeau spécial, wa yesɛa le drapeau, mais c'est des Américains. Absolument. Ḥemmlen akk tamurt-nsen. Nekkni toujours, toujours le système ad ilɛeb ɣef les petits détails-nni, wa d aqbayli, wa 700 leǧnas réunis xedmen tamurt, xedmen une puissance mondiale, xas ad tt-nsu lɣaci. Nekkni tamurt, c'est un continent. C'est un continent, ma twalaḍ Lezzayer du nord au sud, de l'est à l'ouest. C'est un continent. Ad nečč, ad nečč lɣaci. Am akken s-yenna Maɛṭub, neɣ am akken s-yenna winna, ini-as, ad tesqid akk l'Afrique kamel ad tečč. On n'arrive même pas, on n'arrive même pas ad nproduit timẓin neɣ irden, ad nečč aɣrum, produit, c'est un produit algérien. C'est grave. C'est grave, là, c'est vrai. Neɣ ad ṛwin warrac ayefki, ad ṛwin warrac ayefki bla la chaîne, bla crise. Une petite crise akka kinin ulac ayefki. Oh! 30 neɣ 40 melyun n lɣaci tesɛam les crises ayefki. Amek akka? Si zik ara kul ḥal kini a Dda Muḥ, c'est la génération i d-yekkren i tessen la tisane ṣṣbeḥ, mačči ad d-tiniḍ meḥsub, fehmeḍ? Mi yettɣaḍ-iyi lḥal, yettɣaḍ-iyi lḥal, à l'époque-agi kinin y a des crises da, y a des crises, y a des crises da. Mais inchallah ad ttwaṭṭfen akk iqerray-nni n lefsed, ad ten-awin, ad ten-awin, ad ten-awin ar lḥerrac, ad ṛwin la soupe, meɛna qqaren mačči d la soupe ad sen-ttaken ugani dinna. Sɛan un hôtel juste à côté, ttawin-ten 5 étoiles, ad ččen, ad swen, téléphone, baraka ad tteffɣen kkaɛ. Ad ttɣeẓẓen ɣef lɣaci. Awi-d kan ad hennin, maɛlic, maɛlic a Saɛid. Tanemmirt-ik. Saḥit a Dda Muḥ, ḥemdullah, mi tellam bxir, ça fait plaisir, nehḍer-d yid-wen, bon courage. Merci beaucoup. Txedmem d lɛali, ad aɣ-d-tettaweḍ, ad aɣ-d-tettaweḍ quand même les nouvelles, tmurt, les nouvelles akk, le sport, la JSK, inchallah, aseggas-agi ad nawi le titre-agi, inchallah. Inchallah. Maɛlic, ma le podium, ur nettazaf ara, xaṭer ur nexdim ara un très très bon recrutement bac ad nawi championnat. Absolument. Tanemmirt-ik a Saɛid, merci beaucoup, ttsellimeɣ akk Leqbayel-nneɣ i Marikan, akk i la Californie, d wanda nniḍen. Saḥit, merci, saḥa. Saḥa, au plaisir. Aya, slama. Saḥit a Dda Muḥ, ad k-iɛawen Rebbi, saḥa. Saḥa, ajmaɛin, saḥa. Ɛla xir. Donc, akkagi, Saɛid i d-yessawlen di la Californie, di les United States of America. Donc, les États-Unis d'Amérique i d-yessawel, ad t-iweffeq Rebbi, lxedma-s, lefɛayel-is dihina, nettmenni-as lxir, mennaɣ-d Remḍan lɛali, nettmenni-as ula d nekkni Remḍan lɛali, tanemmirt-ik a Saɛid i ɣ-d-yessawlen di la Californie, di les États-Unis. Ma yebɣa ad d-yessiwel wabɛaḍ, aql-aɣ dakini, nniɣ-awen, ttedduɣ-awen ad d-awiɣ kra isallen dakini, di temdint, mačči temdint n Tizi Uzzu, di Draɛ Ben Xedda, azal n 148 twaculin i ikecmen ixxamen jdiden ass-akini di Draɛ Ben Xedda, d ixxamen akini, dɣa d ttṣawer i d-tefka la wilaya, d yiwet l'opération anda i d-yeḥḍer lwali ajdid, lwali ajdid n Tizi Uzzu. Donc, d l'occasion akini, donc, i fkan lwali, ad tettwalim lwali i tlemmast akini, lmezwir akini. Donc, xedmen une opération, wid yettɛicen di le logement-nni précaire, donc, 148 twaculin i neqlen ar yexxamen ijdiden d lbaṭimat, mbeɛd imi llan ttɛicen deg umkan akini, anda hudden akk amkan akini, xaṭer bnan kan akkit s lparpin, ixxamen, tixxamin akka, ttmeggan dinna. Yir lḥala, lḥemdullah, atan kecmen ar yexxamen-nsen, tura amkan akini, nnan-ak, la wilaya ad t-id-récupérer, akken ad tebnu ixxamen nniḍen, ad tebnu, ad tessali dagi lbaṭimat nniḍen, anda ad ten-fken diɣenni i wiyiḍ. Ça dépend d acu l'opération, d acu, xaṭer il y a plusieurs formules de logement. Ihi ass-akini i ttwaneqlen, ad tettwalim dakini, nniɣ-awen, les autorités n lwilaya, nutni i supervisen l'opération akini, tettwalim-d, nniɣ-awen-d akini, d lwali n Tizi Uzzu ajdid, qqaren-as Meḥmud Ǧemɛa, melmi kan i d-iruḥ ar dakini, deg umkan n Ɛebdelḥaq Caṭer, Ɛebdelḥaq Caṭer i yerzan ɣer chef de cabinet n uɣlif amenzu, neɣ le premier ministre, Nurdin Bedwi, donc, iremplace-it, iruḥ-d ar dakini, ihi ass-akini fkan 148 twaculin i ikecmen ar yexxamen-nsen, meɛna mazal-d wiyiḍ, axaṭer lḥaqiqa llant 248 twaculin i ilaq mi ara fken ixxamen, dakini tama-yakini n Draɛ Ben Xedda, rrif temdint n Tizi Uzzu. Donc, i d-newwi di Facebook, sdukkel-itent-id ar dakini. Dagi ttṣawra akini, d la marche-nni i d-yellan ass n lǧemɛa, akka tettwalim, ttṣawra icebḥen s waṭas. Nxeddem-awen-d les vidéos, ma twalam-tent, voilà, wikini akk i d-kkan-d di la marche-nni n wass n lǧemɛa, wikini yewwi-d asefru, ma tebɣam ad s-id-nɛiwed ɣef, d asefru ɣef Meɛtub Lwennas, ma tebɣam ad s-id-nsel i tikkelt nniḍen, asefru-yagi d tajmilt i Meɛtub Lwennas, anda yiwen, Ḥassas, qqaren-as Ḥassas Buǧemɛa, tama n Bni Dwala, yewwi-d asefru-yagi d tajmilt i Meɛtub Lwennas, ad s-id-nsel. Wagi hommage ɣef Lwennas Meɛtub, ad t-irḥem Rebbi. Dommage ass-agi ur yeḥdir ara. Ad d-nini kan ad t-irḥem Rebbi, wagi c'est un hommage i s-xedmeɣ. Ad d-iniɣ ferḥeɣ mi d-ufiɣ isem-ik, d argaz bu tissas. Terniḍ di ccan i laṣel-ik, tḥurbeḍ ɣef tilas. Deg ulawen n watmaten-ik, ɛziz a Meɛtub Lwennas. Ur temmuteḍ ara teḥyiḍ, adrar yes-k i yessawel. Wissen kan anga telliḍ, fell-ak ḥeznen Leqbayel. A kra akken i d aɣ-d-teǧǧiḍ, muḥal abrid a ɣ-yergel. Isem-ik, isem-ik d lmeṣbaḥ yeḍwan, taftilt-is ur tettnusu. D izem, d izem n tseddi-k iṛebban, laṣel-ik mačči n weznuzu. Acḥal d irgazen i ɣ-nɣan, icbeḥ fell-asen ad nessefru. Leǧnas s tmaziɣt slan, ḥerr-itt-id ay agdud-nneɣ. Ur nettṣeḍḥi ad nzuxx yes-k, nesɛa lḥeqq ad k-id-neckeṛ. Ulac wi d-icban ɣur-k, mechur isem-ik di Lezzayer. Deg ulawen, deg ulawen isem-ik yecbek, tɛuzz-ik tarwa n Ǧerǧer, tɛuzz-ik tarwa n Ǧerǧer. Pouvoir assassin, pouvoir assassin. Donc, akkagi, wikini d Ḥassas Buǧemɛa i d-yewwin asefru-yakini d tajmilt i Meɛtub Lwennas. Donc, nuɣal-d ɣur-s bac ad t-id-nawi. Voilà, tanemmirt-nwen. Icba-yi-d Rebbi, ahat newweḍ-d ar taggara n tedwilt, mbeɛd, d acu kan uqbel ad nemfaraq, ad d-nawi i tikkelt nniḍen ɣef ayen yeɛnan idles, idles d, amek i s-qqaren, d les albums ineggura i d-yeffɣen, ad ten-id-nesmekti. Karim Xelfawi yessufeɣ-d Uffir, akka d-tettwalim dakini, d yiwen n l'album, deg-s azal n 10 tuɣac. Syin akkin yella Muḥ Ṭaher, yessufeɣ-d ula d netta yiwen n l'album, deg-s tmanya tuɣac, akka d-tettwalim dakini. Syin akkin yella Kamal Si Muḥemmed, yessufeɣ-d yiwen n l'album deg-s 12 tuɣac, akka d-tettwalim, l'album-is amek i s-isemma, isemma-yas Gar iḍelli d wass-a. Umbeɛd akkin yella Yidir Akeffadu, nehder-d yakan fell-as, Amguḍ ula aḥriq, donc, yessufeɣ-d deg-s tmanya tuɣac. Ad d-nesmekti kan diɣen Ǧamal Amaziɣ yewwi-d ɣef Tamurt-iw n Lezzayer, deg-s waḥed n setta tuɣac neɣ acḥal, neɣ tmanya tuɣac. Yidir Bellali yessufeɣ-d yiwen n sslam, yeɛni d tamedyazt akk d tamedyazt s lmusiqa i tt-id-yewwi, azal n 17 isefra i d-isdukkel, yesɛan lmeɛna, amezwaru deg-sen isemma-yas Tawekka, d yiwen usefru philosophique, d lɛali ad teslem. Umbeɛd, sin akin, imahat yella Ǧamal Kalun, Ǧamal Kalun yessufeɣ-d Gar yinzizen. I taggara, yella Ḥsen Ḥerruc, A yelli-s n taddart-iw, teǧǧiḍ-iyi, d l'album d-issufeɣ. Wikini, ihi, d taki i d-nḥawec ass-akini, tedwilt-agi ass-akini, ma tebɣam kan ad d-nuɣal azekka, azekka ad yebdu Remḍan, ma yebda Remḍan azekka, ad d-nawi, wid d-nḥawec un maximum d'informations, uzekka ad nwali ssuq ar wanda yewweḍ, ass-agi, yeɛni, yeqwa l'encombrement, dagi i temdint n Tizi Uzzu, mačči d kra. Ansa tɛeddaḍ, teɣleq, teɣleq, acuɣef, ay xaṭer llan wid yettgaran n'importe comment, llan wid yettdublin n'importe comment, plus, yeɛni, qwan ikeryas, qwan imdanen akk i tleḥḥun s tkeryas, ula di temdint am tamecṭuḥt, akka am tagi n Tizi Uzzu, anda zemren aṭas n leɛbad, zemren ad leḥḥun f uḍar. Meɛna, akkagi, plus llan aṭas, nezmer ad d-nini aṭas n ssebbat i yessawḍen tamdint n Tizi Uzzu teččur akkagi, teččur, s'encombrer, ladɣa llan lkiran-nni yettawin transport public dagi-nni diɣenni qwan u ttɛeṭṭilen i les arrêts, ttɛeṭṭilen bezzaf i les arrêts, d ayen i ttaǧǧan tettbloki la circulation, qwan les fourgons taxi, les fourgons taxi diɣenni ttdublen n'importe comment, aṭas mu tella ara ttrebga n bnadem akk i temsal-akini, akken tebɣuḍ txedmeḍ ad yili unnat. Ad nernu ar wayakini, llan wid yettḥerrin, yettḥellin les accotements. Surfet-iyi, anda ilaq ad ggaren yimdanen, ttarran-ten d les commerçants, ttḥellin amkan-nni, umbeɛd ulac anda ara ggaren yimdanen, ttgaren n'importe comment. Voilà. Tigi d ssebbat akkit. Ad neḥbes kan dagi, nekk iwet-iyi ciṭuḥ ubeḥri. A wen-iniɣ kan, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat.